Kha si ahcun midang kan sawm hna hlan ah hika kan speaker kan sawm lai i atu ra lai election ah hin mipi vote a pemi mipi nih hin party hi maw biapi deuh kan chiah lai silo atu mifim hna rian a ṭuan khomi minung dah biapi kan chiah lai. A chung hin i tel taktak usilaw kan ram uknak hi kan thleng kho taktak maw? USDP zong cun va lut dih usilaw teh kan ram hi kan thleng hlei kho lai maw timi zong ka tangvan hmuh ning kan speaker kan speaker kan van sawm hnik lai. Cu hnu ah midang nih chim duhmi si le kan sawm ṭhan hna lai. A ṭha chin lengmang i te. Hi bantuk hi cu politic hi cu a hmaan le hmaan lo tim lo i mah le hmuh ning deuh hi rak si deuh tlangpi le party atu i ka pa nih na van chimmi kha Pu Lian Cin na van chimmi kha a fun ngai ko rua ka timi cu minung zong biapi party zong biapi ti kha si ko ti ka ruah le minung biapi lo party biapi lo ti awk in cun ka ruat lem lo. Kha kha van fun ngai tin ka ruah i asinain kan nih kan hmuh kan hmuh ve ning ahcun kan miphun dothlennak hi khi kum 70 reng lo kan nor i te. Atu zong hi CNF kan pale pawl peace process kan pale pawl khi va hal hna u law hi federal kan khelnak hi kum tu hnu kum vui ah kan ngah la maw, tu hnu ah kum nga kan ngah la maw, kum hra kan ngah la maw, va hal hna u. Yes an ti bal la lo. Cucaah cun caan a rau dingmi si. Miphun dothlennak si tikah caan a rau tuk lai. Mah tikah khi pumpak pakhat a khawngsawng pakhat cungah kan hngat kan ti si ahcun khapa a nun chungah khan kan ngah bal lai lo ti a fiang. Le zeihlah a hau ti si ahcun Mirang holh an timi cu institutionalization ti. Institutionalize kan tuah khawh lawngah kan him lai. Mah pumpak pa kha minung a si, thaizing a thi kho si, cucun a lung ai thleng kho si. Cucun atu ah ko peng nih na van ti bantuk khan minung cu a ṭha ngai ni hin a ṭha ngai ni thaizing ah a lung ai thleng le tyranny a chuak kho ko. Cucaah cun kan miphun sinak kha pumpak kan ap kho lo kan tinak kha si. Le zoh u law India federal khelnak ah Dr. Phizo te hna atu Laldiang te hna Muiva te hna anmah chan an chan dih tiang an ṭuan le an hlawh atu tiang federal an hlawhtling ma hlawhtling lo pi a hmin dih lo pi zei si cun institutionalize an tuah. Cucaah cun kan Kawlram khi minung pumpak pakhat nih a thleng la lo, a thleng dih bal la lo. Democracy hi Moses ṭhiangṭhunh bantuk si lo cu, a tuk la le a tuk le cang kan ti chuak bal la lo cu. Thimnak free and fair thimnak kan tuah la le kan duhmi pa nih democracy a ṭanh cemi pa kha me kan pek la le a thaizing ah democracy kan ngah la ti ahcun mihrut kan lo lai. Vawleicung democratization process kha zoh law tuk Freedom House cazin kha zoh law Ana sin timi ralkap ana sin hi an phiau le an phiau lo cang kan democracy an si bal lo. Ai te chia phone lo kha kha zeihlah a hau cu institutionalize a hau. A bik takin miphun kong le federal kong ahcun minung pumpak pakhat in sak kho lo. Ni ni a tlangcung mi khoi khongsong ahodah kan neih kan nei hlei lo nan kan thim phang fawn lo. Zeiruangah institution kan fun. UNFC, NCCT atu okay. Zei ENC institution dok kan fun cu UNLD, UNA, NPF minung pumpak kan zoh minung pumpak vei mei tlaih in rian ṭuan awk ṭha lo. Kan miphun car hrim ah khan takhan a kal kho lo. Le cucaah cun a pumpak nih a thlen la timi kha cu CDF zong khai pumpak ahodah ahodah kan bochan bochan awk an um lo taktak. Pumpak nih a hi pa nih hin a kan hruai te la le a kan thlenpi la ti khan CNF zong ruah ding um lo. Tlangcung hriamtlai paoh ahohmanh ruah ding um lo. A fim zong fim ngai ngai lo cu mu. Man la te hna cu tang li sa ko so le ka chin hruaitu pa cu tang tang li sa ko so cu man cu ka tang hnin kan hruai hna ti le tu hi le chim lu cham cu zei si ti si ahcun fimnak khi minung pumpak in cun a tam a dongh tiang cu kan kal kho la lo. Minung pumpak nih Kawlram pi zong thleng bal la lo le institution a hau tin ka ruahnak si. I cucaah cun policy CNF nan dirpinak cu policy si ko. Peace process nan dirpinak cu peace process hruaitu pa kha atu ah honin dah kan hruai, NCCT nih kan dah kan hruai, UNFC honin dah kan hruai kan thei lo. Nan theih kan theih hmanh a hau lo. A ruang cu a policy le institution in an kal ruang khin si tiin ka hmu. Le cucaah cun institution a hau tiin ka ruah. Cun tlawm let tam ti kong zawn ah khan local party nih zeidah a tuah khawh ti khi si tawnmi i ruah ngai ummi cu cun teinak an hmu bal lo timi i ka pu bia kha tlawmpal te ka fian ve ning ah India ram ah khin Mizoram thimnak hi voi voi ka zoh i voi 12 tiang thimnak 873 hrawnghrang hnu in ka zoh le cu hlan cu schedule area lawng hna an rak si tikah state in ngah lo i zeihmanh thimnak fekfuan zong um tuk lo ka thei i thimnak naitan thimnak in a hnu thimnak voi 12 tiang kha 70 something hrawng si i kha khan a tam deuh cu local party nih an tei Mizoram ah khin. Le atu i naitan ah term hnih sate in Congress nih an tei ruangah nizan naite politics a zohmi nih cun Central Party nih Mizoram an tei peng tin an ruah men la. Term term reng lo ah khin state term reng lo kha va zoh u law term sarih maw term riat maw local party nih an tei i cucu zei si ti si ahcun Mizoram ah khin thimnak ah khin Central Party nih teinak tam deuh an hmu lo. Cucun pahnihnak ah party tam tuk hi timi hi tihin si a sining te ahcun khi a bik in parliamentarian system ah hin party tam a hau. Oh, sorry, party an tam bal. Presidential system a hmangmi USA hna hi tahchun awk ṭha lo cu. USA presidential system an hmang i party tam awk ṭha lo. A system nih a neih hi khi pakhatnak ah le tahchun awk a ṭha lo. Le parliamentary system a hmangmi nih party pahnih theng lawng an hmang bal lo. Cucun pahnihnak ah Kawlram bantuk ah party a tam a hauhnak le a tamnak a ruang cu miphun pakhat lawng dirhmi ram kan si lo. Multinational state kan si. Miphun kip miphun a hlumhlum i a ummi in ram sermi ram paoh ah hin party a tam a tam phung zong sim hi hi. India ram hi party a tam. Zei ruang hlah si cun miphun a hlumhlum an umnak ram si ruangah anmah le an miphun cio kilvennak ah miphun party an ser cio. Khakha phung si. Le Kawlram te hna, India ram te hna, American ram he tahchun awk ṭha lo. American cu miphun um lo. American hi miphun an si lo. American cu ram lawng si, miphun si lo. Cucaah cun a miphun hlu in party thang an dir theng la lo. Khakha a kal ning si. Cucaah cun miphun tam miphun hlum tete ai cawh a ummi ram paoh ahcun party a tam la. Le Kawlram khi 80 dang lo sala a zor put la tin nan ruah men la a zor la lo. A ruang cu miphun an hmun chung cu miphun khan dir cio la. Sian party Sian miphun an hmun chung an dir la. Kan nih Laimi hi miphun hi zawn an dok ka lung ṭhat lo ngai nak cu. Atu kan chim ṭheumi kan politic hi dok aw miphun a daw lo tu kan politic nih hin. Kan politic hi miphun humvennak ding ah kan party politic te miphun himvennak ca a ṭhahnem ti khi ruat tuk theng loin ana ngah mi chim po lai lei zong ah bia kan bia kan ton peng mi cozah tlai lo mi zei hi ma ṭhahnem hei ti bantuk le politics ca ana sa ko le thimnak ca ana sa le a teitu party sin po tan thi ṭha ko ti le a teitu party sin po tan thi ṭha ko ti mi cu ngai ngai te cun mu khi ṭawan ṭawan a la lo ngai cu cu bia nih cun mu le a teitu sin lei ṭan paoh a nuam sui cung sin sin lei ṭan paoh a nuam hei ti bantuk pawl kha politic ah si lo mi si le le a teitu ṭan ca nuam ngai cu takin asina belte mah ca ca hlawk ngai cu le a teitu kha meisei in si paoh a poi lo tin kan kalpi ning si cu le bawlung chuih zong ah a teitu ding ṭan ca nuam ngai nain khata khan thil rak kal tuk lem lo i cun pakhatnak ah ahodah tlangcung party pawl nih ahodah ahodah nan join lai ahodah nan nan komh lai NLD he nan komh lai Chiang Yi he ti hi NL ve Kawlram i politic le khelmi a bikin NLD lei nih an kan an kan ti tawnmi bia si le nihin ni a fiang u i fiang cang u an kan ti le kan nih kan timi cu kan kan chim rih lai lo chim caan si rih lo kan ti le joker kan ei ti kha chim ve phethlak le cangka in phethlak hlan ah phetleih le cangka in joker kan ei ti chim phung si lo le kha zawn te atu kan ti a kan herh te lai timi kha khi phaisa coih si lo hi bantuk pawl hi. Cucaah cun khika zawn i vei kan khua Bawi nu hoi zuar kan ti i kan khua ah hin zuar mi nu pakhat um i aba aba zu cawk hi duh bak ve lo le mu le a phaisa le a zu bak hi ti kut bak i thlen hau kut kut bak in thlen hau le aba kha ngah lo le avei thaizing ah kan pek te thaizing ah tutan ah hrai khat ding na thaizing aman kan piak te ko la timi kha ai te chia bak lo cu. Cucaah cun kan timi cu kan ceih rih la lo. A donghnak kan ceih caan um te lai. An kan herh te caan kha atu cang kan herh lo cu taktak ahcun an kan herh ve lo rih lo cu tu ahcun le kan thazaang an theih lo ruang si cu herh timi hi thazaang theih khi tu a ku a ti kan ti a thazaang le kan thazaang kan i theih hnu lawng kan i herh cu. Hi pa hi a thazaang um lem lo timi pa khan herh bal la lo. Kan thazaang kan nei ma nei lo timi kha kan me kan fun mi kan thazaang kha an hmuh tik lawngah aw an lo in cozah kan ser kho lo hi te timi dirhmun a chuah tikah aw an lo hin cu kan dir kho lo hi te timi dirhmun tikah khan dawh kha tikah kan herhnak zawn te ah khan thlen piaknak kan tuah ti atu ahcun zohoi zong cu an sak lio si i an thlor rih lo i vei ah a hlan kan i cawk cio tha lo advan zong i pek cio tha lo. Cucaah cun zohoi an thlor lai, zu kan i sem lai, kha tikah kha zawn te ah kan herh te khan kan i thleng te lai. Atu ah thlen caan cu rih lo ti kan ruah. Cun tingsing tulom cu hmuh ning ai dang cio le ti tingsing cungah cun kan nih cu kan i lawm lo caw le nain ai lawmmi zong cu um ve phung sa ko mu le kan nih cu kan nih nih kan ruahmi cu Aung San cung zong hin kan i lawm lo cu. Aung San hi kan upat nain Aung San sinah zei kan ti lunglawmhnak biachim ding kan nei lo. Kan nih tlangcung mi nih kan ruah ning le keimah pumpak hrim nih ka ruah ning ah Aung San cungah lunglawmhnak biachim ding kan nei lo. Kawi pawl sinah aho pakhat te sin hmanh ah lunglawmhnak biachim kan nei ding kan nei lo ri in atu tiang ah chim tlak ding kan nei rih lo miphun. Zei ruang tin keimah pumpak ka holhnak cu miphun miphun ai on ka chim cu mu, miphun ai on kong kan ceih ruang ka chim bia mu le kawipa nih phaisa thong ah ka coih mi cungah cun lunglawmhnak biachim ding nei lai pakhat pa nih kawipa nih sinain a miphun level in tuak tikah cun Kawl nih Laimi cungah, Kawl nih tlangcung mi cungah an thil ṭha an tuahmi cungah lunglawmhnak biachim ding tlak pakhat kan nei rih lo. Aung San cung zong lunglawmhnak biachim ding kan nei lo. Eh, sa cho an tuah le cun pinlung hnatlaknak kan tuah le cun Aung San cu ruang kan Aung San hi cu ruang cun Aung San hi ṭia pi zong kan nih kan lawm lo huar, kan tuah lem lo, puai kan tuah pi kan tuah tuah piak lem lo. Asinain kan upat ko. Aung San cu azir kan tinak si lo. Aung San cu a yuta ko. Aung San nih thil ṭha tuah ko nain Aung San cungah lunglawmhnak biachim ding kan nei lo. A ngaingai te cun tin lung hnatlaknak tuah loin Kawlram ah hin tihin hi bantuk Kawlram Myanmar ngai ser hlah hmanh u si law kanmah te hmanh in kan rak kan rak i nuam deuh kho phum men lai. Cucu minung politics kan chim kho lo nain nain ai kan van ṭha tuk Aung San ngelcel rak um hlah seh, Kawlram ah kan i tel hnga lo le Kawl Kawl pawl nih an kan daw hnga lo le Kawl pawl pekmi kan ei la lo ti hrawnghrang kan ruahnak kan nei lo. Le chim chanmi cu miphun pakhat kan sinak in kha bantuk zawn te khan i ralrin ngai a haumi cu a fawi tuk in mi khi Kawl pawl sinah lunglawmhnak bia chim te hna hi a ve an lawm ngai ko he kan pek cang hna le tirong hrang khan an kan ti sual ding kha ṭihnung um ngai. Sia cun hi tu hi ka hin pakhat cin a kut thlir i pakua sinain zei paoh sia kan van lak lo deuh caah kan van extend deuh lai kan caan kha a ngun pa khawh in midang si herh tuk min sual si le caan sining kan zoh ṭhan lai mu. Na chim nak ah khan words by word na van chim tikah khan chim awk si ko sinain tingsin sinah lawmhnak timi kha tingsin si khu ding tinak si lo. Kan Kawlram history kan zoh tikah independent kan 1948 in hin ni tiangah tingsin bantukin tlangcungmi respect a pe i political dialogue kan tuah la ti a pheihmi pakhat hmanh an um rih lo. U Nu chan zong a um lo, Ni Win chan kum 60 chungah Kawlmi sin a chuakmi cu tingsin pakhat lawng a si. Cucu tingsin kan lawmh ding tinak si lo. A ṭavuan si ding si lo. Aung San zong ka ṭih awk si lo. Ka chim duhmi cu mah kha kum 60 chungah a chuakmi pakhat hi Pathian nih a rak thlak bantukin tlangcungmi pawl chance kan nei tinak a si. Tlangcungmi pawl biachimnak opportunities innka a ongtu Kawl tuanbia a um bal lo kum 60 chung. Mah ka zawn te ah khan lawmhnak ti mek si. Asinain tingsing si khu tinak si lo. Mah ka phun dang na lak sual la ti ka phang mak si. Mah ka van phisi mi si ma to nak mu. E ma bantuk golden opportunity kha kum 60 minung pakhat lawng lawng a chuak timi kha. Okay, si se si.